Alhamdulillah. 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 Bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa sallallahu ala nabi Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka forumoo dunkewolu niŋ a lamoyilaalu bee kontoŋ. Wo le mu Majlis Forum Imam Bako Fofana. Forumoo meŋ n ka kitaaboolu karaŋ jee, majlisi kitaaboolu. Yoo, bari ɲiŋ be forumoo la aadoo to, niŋ sunkaroo siita, n ka sunkaroo londi Kuraanoo le kaŋ, Kuraana fasaroo. Niŋ sunkaroo siita, forumoo walaalu loota ka walaa kutoolu taa ɲiŋ kitaabu doolu la karoo la. Saayiŋ n naata a londi ɲiŋ ne kaŋ, niŋ sunkaroo bota a la, n si naa continuer n na kitaabu siimaŋ kiliŋ karaŋo la, niŋ ŋa doo baŋ ŋa doo karaŋ, janniŋ sunkari doo teema. Ɲinaŋ Kuraana tafsiroo keta Kiriyoroo la, Jine Bisawo, Umar Kamara ye a luwanda imaamoo. Saayiŋ ka Ala tentu fo n futata bii ma, ŋa sunkaroo sali Araboo. Bii aramisoo minkaroo la tili 2. Minkaroo tili 2, bii aramisoo. Sanji 1445. Aniŋ April la 11, April tili 11. Sobeyaa Kunda, Baa Kawsu, ka ali kontoŋ. Forumoo niŋ a lamoyilaalu bee. Wo koolaa, ka a seendi Fode Seen ma, ka futa forumoo lamoyilaalu ma. Bari kunuŋ ŋa saŋo soto, kunuŋ ko, meŋ be a deeta, meŋ be looriŋ forumoo la kuwo la, Dibasi. Ala ye Dibasi, ali bee be meŋ londiŋ. Komeŋ baluwo niŋ simboo le sendunta. Saayiŋ teŋ ka continuer forumoo la, ali be a soto la a ɲaama le. Ko Dibasi waatoo la, a ka soto a ɲaama ɲaameŋ. Kankulaari kuwolu to, aniŋ walaali diyolu to. Aniŋ meŋ be dendiŋ forumoo la, ka a kontoŋ Daabo, Abubakar Daabo, wala kiyolu to. Wo tumoo m bi naa kitaabu doo meŋ karaŋ na, wo be ke la Mooriyaa la kulloo to kitaaboo le ti. Mooriyaa la kulloo to kitaaboo meŋ, i ka a fo a Ramuloo. Ramulu kitaaboo m bi naa wo le karaŋ na. I ye a loŋ karaŋo i ka i karandi le. Aniŋ i ka meŋ kumandi kama tara le, i ka a karandi le. Woto i ye i karandi a la ɲaameŋ, i ye a je ɲaameŋ, i ye a tu ɲaameŋ, i ye a fo ɲaameŋ, i ye a ke wo ɲaama. I la a fo ko kulloo londoo. A fasaroo si siyaa, bari a fasaroo maŋ ke ndi ko ŋa nuku ɲoo ma. Fo a te loŋ na, fo a te saata la. Wo nte a fasaroo, kuwolu kulloo, ilmu zahiroo niŋ ilmu baatinoo. Komeŋ ka kuwolu kulloo loŋ. Wo duŋ ka ɲoo karandi zahiroo la ɲaameŋ, ilmu zahiroo, alifun, baawun, taawun, aniŋ abajada. Aniŋ Kuraanoo, fo i ye a kuloo bee baŋ, fo i ye kitaaboolu karaŋ, fo i ye kotoo loŋ. Wo duŋ ɲaŋ na ɲoo karandi kulloo londoo fanaa la le, wala boo karaŋo la. Wala boo karaŋo la. Saayiŋ baaroo niŋ watiroo niŋ liimaaniyaa. Aniŋ Ala ye moo harijee meŋ na, wo si duŋ. Hani n na ɲiŋ kene baatoo karandiroo meŋ ka ke karaŋo la, moolu bee maŋ kaaɲaŋ jee londi sotoo la. Aniŋ ka laa a la, aniŋ ka baara, aniŋ baraajoo niŋ weleyaa niŋ moo ɲimmaa, moolu ye ɲoo daŋ jee to le. Yoo, bari karandiroo le keta de. Mooriyaa fanaa, moolu si naa ɲoo daŋ jee. Ali ye watoo niŋ harijoo laɲinoo, i la palaasoo to, weleyaa niŋ moo ɲimmaa, ye a to aniŋ i la harijoo to, duwaa jaaboo to, aniŋ i la firiŋo to jee. Baa londoo de a ɲaŋ na karandi la le. A ɲaŋ na karandi la le. Wo kamma la, ramuloo, mooriyaa to jiibeeroo, kibaari loŋ niŋ alihaala loŋ. A lafita taama la le, kayira be jee, kayira te jee. Bari ŋa a jiibee. Ramulu siloo la. A lafita musoo ɲiŋ na, kayira be jee, kayira te jee, soro be jee, foo be jee. Bari ŋa a jiibee. Ramulu siloo la. A lafita ɲiŋ ne fanaa ke la palaasoo, soro be jee, soro te jee. Kayira be jee, kayira te jee, bari ŋa a jiibee. Ramulu siloo la. A munta i bi naa duŋ na kuwo kono, kiilaa ko, i si kayiroo niŋ kayira tana jiibee a kuwo kono. Yoo, daanaa kuwo kono. Ramulu londoo naata wo. Komeŋ kuwolu kulloo londoo le mu. Bari kulloo londoo kotoo maŋ ke ndi ko ŋa kulloo ɲoo ma, hani m be karaŋ na ŋa n kaŋo jii, ŋa n ɲaa kalaŋ kalaŋ, ŋa moo keseyaa. Aniŋ de, alifun, baawun, taawun ka karaŋ ɲaameŋ, Kuraanoo ka karaŋ ɲaameŋ, lakidari ɲoolu ka kulloo, kene baatoo karaŋ ɲaameŋ. Ɲinnu fanaa ɲaŋ na wala boo karaŋ na teŋ ne de. Baa Kawusu moori baa le ti, Boori Baa, Masiŋ Baa. Ka kuwolu seneyandi ka i koyindi, aniŋ ka ke kuwolu la booroo ti. Ɲolu ka karaŋ. Bari a karannaa maŋ siyaa, a karannoolaa maŋ siyaa, bari i ka a kulloo le, i ka a kesendi, i buka taaliboo bee karandi a la. Bari nte lafita duniyaa bee la karandi la. Bari kitaaboo be laariŋ marisee to. Kitaaboo ɲiŋ be laariŋ marisee to. I ye a marisee to kitaaboo bota kulloo to, duku duku karandiroo la le de. Kitaaboo ɲiŋ be laariŋ, bari niŋ i ye a saŋ marisee to, comme kitaabu ke 55 meŋ ŋa i karaŋ ɲiŋ forumoo to. I ye a loŋ saayiŋ i be laariŋ mariseolu to le. Bari bii ŋa a karandi la a koyita n ma, yaara faŋ Anwar Muhammad ye ɲiŋ ne kafoo jee. Aha. Yoo, yaara faŋ ɲiŋ ne be lawwal to, yaara ɲiŋ ne be saani to. Woto ɲiŋ ne be ramul londoo to, kitaaboo ɲiŋ too Manba'u Usul Ramul. المشتمل على 80 درسا في أصول علم الرمل، المسمى الدرة البهية في العلوم الرملية، في العلوم الرملية. تأليف عبد الفتاح السيد عبده الطوخي، مدير عام مراسلات الفتوح الفلكي. Kitaaboo ɲiŋ kotoo meŋ ti, Manba'u Usulu Ramul. Ramuloo faŋo la lasiloo dinkoo, ɲaabuloo, a la ɲamputuŋ, a la boohoolu koloŋ. A ko koloŋ baa, a be wo le naati le. Saayiŋ ramuloo meŋ i ka a moyi ko ramul, ramuloo, ŋa jiibiroo ke ramuloo, ramul faati, ramul maane, kaari ramul. Ramuloo faŋo la lasiloo. I ye a loŋ ko a la Baa Kawusu naata moolu fatata wo le la. Haa, nte ka kuluŋo le yitandi la aniŋ jalabaa, n ko i ye ko teetaa, ɲewo te fayi. Janniŋ i be moo so la ɲewo la, ɲee mutaraŋo diyaa la. Woto ali la ɲee muta dulaa fele. Bundaa 80 wo le be jee. Ilmu ramuloo to. Mais kitaaboo too, Ad-Durratu Al-Bahiyya fil Ulum Ramliya. Wo banta, meŋ ye kitaaboo too ke Abdul Fatah At-Tuhi. Wo kitaaboo saayiŋ m bi naa wo le karaŋ na ka bo sibiti naalaa. Bii mu karoo tili 2 ti, saloo saamoo aramusoo. Jumoo mu tili 3 ti, sibitoo tili 4, m be ɲiŋ kitaaboo dati la wo le. Woto saa, ali si a yitandi ɲoo la, ali be a je la forumoo to, ali taa marisee to, ŋa a dati ɲoo la. Ali taa marisee, moo bee, a taa mooriyaa la. Ustaasi afaŋ, suufi, sunni, wahabi. Hani ite wahabiyo. Ala ko fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Hani i niŋ meŋ te diina kiliŋ, kaafiro Firawuna. A samba, a ye Ala la kumoo lamoyi a tuloo. A samba, a ye Ala la kumoo lamoyi a tuloo la. Saayiŋ niŋ a ye Ala la kumoo lamoyi a tuloo la, a be a nafaa je la. Woto saayiŋ Ala la kumoo ka a lamoyi tuloo la, wo kuma lamoyi tuloo la, saayiŋ moo bee si jaŋ lamoyi i tuloo la. Ali jaŋ lamoyi ali tuloo la. Moori karandiŋolu, i si a je sonnaa si soŋ, balannaa si soŋ, sikalaa si dankeneyaa, sonnaa te balanna. Ka kuwo loŋ wala bo londoo la. Ka taaliboo bee kumandi. Bee naa ramu londi karaŋ kulloo londoo. I si kuwolu jiibee ɲaa loŋ. Masiŋ baa le mu ɲiŋ ti. Hani ŋa duŋ a kono. I ka kuwolu jiibee ɲaameŋ na. Aniŋ n tambita tafsiroolu to. Kuundiŋ lonnaa mu Ala ti fo niŋ a lafita i ye meŋ loŋ, i ye a siloo taa. Ɲiŋ fanaŋ be kuundiŋ londoo siloolu kono le. Ɲiŋ mu londi baa le ti de. Ka kenebaa doo karandi a si foloo Baa Kawusu la. Bari ka kenebaa kitaaboolu safee. Wo be la, kitaaboo be laariŋ marisee, ali bee taa marisee to, kitaaboo meŋ too Manba'u Usulu Ramul. Ali ye taa saŋ marisee to. Abdul Fatah ye kitaaboo meŋ ke, ŋa a dati sibiti luŋ, ŋa a wulindi ɲoo, ŋa a jindi ɲoo la. Woto wo le mu kibaaroo ti ka ali kontoŋ. M be saŋo dati koteŋ na, aduŋ n na karaŋo saŋo mu sunkari niŋ sunkari, Ala ye n maabee ŋa futa sunkari doo ma. Meŋ bee karanta kitaabu 50 a be jee loolu jee, wo le n na kitaaboo ti meŋ warafi. Wo le Mahwu Zunubu kitaabu, salaati kitaaboo. Wo koolaa m bi naa kitaabolu meŋ bee karanta, Ala ye a bee ke n ye nafaa feŋ ti. Wo ɲoŋ, ŋa wo karaŋ kotenke fo a ɲoŋ fula, fo a ɲoŋ jamaa. Aha, aha. Wo tumoo, ali sabari, ali niŋ baara, ali niŋ wakiiloo. Ali be a fo la baake wa baraka. Londi balundoo to, zaahiroo niŋ baatinoo to. Saayiŋ n si baatini londoo karaŋo dati. N si mooriyaa londoo karaŋ ɲiŋ kitaaboo la. Tuma doo nte daŋ na ɲiŋ na. Bari fannaa wo fannaa, niŋ i ye a kitaabu timmariŋo soto, meŋ ye a bundaalu bee kafu ɲoo ma. Laysa al ilm bi kasrati riwaya, walakin bi kasrati diraya. Haa, fannaa wo fannaa, niŋ i ye a kitaabu maafariŋo karaŋ jee, hani wo i te wasa la. Komi Anwar Muhammad, ŋa wo karaŋ Kila Siraatoo to ɲaameŋ. Hani n daŋ te wo la, wo ye wasa. Niŋ i ye ɲiŋ fanaŋ karaŋ Ramul londoo to, wo fanaŋ be wasa la. Woto, n bee ye a karaŋ. Kalima kalima, harafu wo harafu, a niŋ a be loo meŋ kaŋ, ustaasi a faŋ sunfin sunna bee si a lamoyi. Yaara n na karamoo, yaara n na moo alifaalu be loo ramuloo meŋ kaŋ, yaara daliiloo le. Ntolu ka a fo le ramuloo maŋ beteyaa, yaara ramuloo beteyaata le, ntolu maŋ a loŋ ne, yaara fanaŋ daliiloo le. Woto bee naa ɲiŋ kitaaboo to. Ali taa saŋ marisoo to, ŋa daŋ kitaaboo la ŋa a dati sibiti luŋ ŋa taa ɲooti. Baa a be kara la soto la lookuŋ tiloo bee la fo aramsoo niŋ jumoo. Baa Majlis Forum be ke la wo to. Ali be a lamoyi la forum baa fanaŋ to. Baa Majlis Forum, aniŋ forum baa, aramsoo niŋ jumoo. Forum baa. Ala baraka, Ala baraka. Ala ye n so londi munafamaa la. Zaahiroo niŋ baatini londoo, ŋa n faŋ nafaa la. A ye n watiŋ. A ye ke n ye kayira duniyaa niŋ laakira, a kana ke n ye jarabi duniyaa niŋ laakira. Ala fo baaka wa baraka. Ɲiŋ ŋaniyoo la, aniŋ wakiiloo, kiilaa mantoo la, i la karaŋo la, zaahiroo niŋ baatinoo, Ala baraka. Inshallah.